Tulum i kad? Cirka 2001. godina. Maturirala. On to piše ko da je putopis. Mislim da je to bilo 2001. godine. Uglavnom, ja sam slavio rođendan u vikendici na Staroj Šoderici. To je od Koprivnice kakvih 15 kilometara. Stvar je u tome da postoje Nova i Stara Šoderica. Obje su nastale iskapanjem šljunka i umjetna su jezera. Hvala Dobro. ti na tome. Spojena su čak i malim kanalom, pa je to sve zapravo ista voda, ali nisu iste prilazne ceste. Na Novu Šodericu vode uglavnom asfaltirani putevi i to je mjesto gdje stanuje civilizacija. Stara Šoderica je sprepletena malim šljunčanim putevima sa okolnim selima i tu stanuje divljina. Baš je lijepo to napisano. I na toj Staroj Šoderici ljudi su izgradili hrpu vikendica, uglavnom bespravno, ali to je tema neke druge priče. Tu smo provodili slobodno vrijeme po ljeti, pa zašto onda tamo ne slaviti i rođendan, jel? Zašto ne? Zašto ne? Došlo je na rođendan hrpu lokalnog življa, kako dobra riječ, iz okolnih sela kao i ekipa frendova koje sam pozvao iz Koprivnice. Kako oni nisu imali prijevozno sredstvo, ja sam otišao autom po njih i plan je bio da ih na kraju Tuluma i vratim nazad. Tulum ko Tulum, ništa posebno. Najali se, napili se, pjevali pjesme rodoljubne tematike i na kraju oko 5 ujutru odluči smo se da je vrijeme za razlaz. Kako poetično. Ali, sad tek počinje priča. Mi smo nekako predvidjeli, ignorirali i zanemarili da je cijelu noć padala kiša. Onak, prolom oblaka. Kad smo krenuli doma, od loših šljunčanih staza nastala je blatna kaljuža. Potrpao ja u svojih 14 godina stari Renault Friendove i idemo. Krenuli mi odmakli 200 metara i došli do mjesta gdje je kiša stvorila ogromnu količinu blata na cesti, a prije toga je tu neko prošao traktorom i tako je izorao put da je auto stao na toj hrpi blata stajati bez da kotači dodiruju zemlju. Mi svi izašli van, auto upao u blatu do visine farova. Svjetlo svijetli u blato doslovno. Ajme, majko. Ne možeš više izvući auto van iz blata, nema šanse. Jedan frend iz lokalnog sela se ponudi, ide on po traktor doma. Bude on s traktorom mene izvukao. Ajde, rekao, hvala ti i ponadam se, to ćemo brzo riješiti. Drugi jedan Fred sjedi u autu i vozi on prva, druga, treća, vozi on u četvrtoj 80, kotači se vrte u zraku, voda je blato mlate posvud, svi pošpricani, teški debakl. Jedva smo ga pijanog izvukli od volana van. Evo za 20 minuta frenda s traktorom, ali kako je uzan puteljak, s jedne strane Šoderica, s druge strane Vrbik, može me samo izvući od naprijed, što je i logično i poželjno. I sad sveže on sajlu za traktor, a gdje ćeš frende na auto zavezati sajlu? Ona kuka od naprijed je pol metra u blatu, nema šanse da dođem do nje ili da ikako sajlu zakačim za to predviđeno mjesto. Normalno, pijane glave se dosjetile da najbolje da on sajlu za vilicu od kotača priveže. What could possibly go wrong? Da, pa... no fraksono, mislim. Nemaš beda. Vuče on i poteže s traktorom za vilicu, naravno struga mi lajtunge i iscuri mi sve u krasne dvije, u K2, krasne dvije, ulje i ostanem bez kočnica. Odmah mi počne svjetliti lampica od ručne kočnice. Ludnica. Auto nije mrdnuo niti milimetar. Hodamo mi oko auta, jedino rješenje je kuka. Da zaveže traktor za kuku i da me izvuče u rikverc van, ali ne može s traktorom preći s druge strane. Opet, pijane glave na dijelu, bude on kroz Vrbik. Traktor, prva, druga, srušio 5 mladih vrba i projurio kroz Vrbik i izbio iza mojeg auta van. Zavezao sajlo za kuku i izvukao me iz prve van. Ajde, reko, hvala Bogu, bar sam iz blata izašao. Pozdravim se ja s ekipom, natrpam momke u auto i idemo za Koprivnicu. 5 ujutro, svi pijani i još dodatak, kočnice ne rade. Fantastično. What could possibly go wrong, kak je rekao. Yes. Čekam ostatak. Prvo se vratim još 50 metara u rikverc i uzmem zalet i uspijem proletjeti kroz to blato da se opet ne zaglavim. Srećom izađemo na asfalt i tu sam isprobao ručnu kočnicu koja je srećom radila. Rekao, ajde, mogu polako 30-40 s ručnom kočnicom do Koprivnice, samo da me policija nigdje ne zaustavi. Dovukli se mi do Koprivnice i stajem na prvoj postaji jednom frendu. Izađe on van, mahne i krećem ja polako. Jednom auto onak čudno poskoči i čujem vani dosta glasni tump.
Gledam ja u retrovizore, ne vidim ništa. I mislim, ko zna, nešto bez veze. I odem, Se Bože. odvedem ostale frendove do druge postaje i pičim nazad doma. Koja budaletina. Dođem doma, sparkiram se u dvorište, sretan kaj sam nekako živ to sve obavio, nisam više ni pijan, otreznio se u tom blatu i gledam, nešto se vuče iza auta. Kaj je to? Sajla. 5 metri sajle se vuče iza mog auta. Cijelo to vrijeme kako me lik izvukao iz blata, odvukao sajlu s traktora i otišao. A sa auta s kuke se nikako nije sjetio odvezati sajlu. Isuse Bože. Jao. Bog Isuse Bože, koja budala je. Koja budala. Zove mene friend drugi dan, kojeg sam ostavio na prvom odredištu. Onda, kad se čulo tum, veli on meni, izašao ja jučer iz auta i vidim nešto se vuče, čekaj, ne. Ovo je predobro. I vidim nešto se vuče po podu, ja stao na to, a to sajla, i ti kako si krenuo s autom, tako me bacilo u zrak. Ne, čekaj. Zati. Čekaj. Veli on meni, izašao ja jučer iz auta i vidim nešto se vuče po podu, ja stao na to, a to sajla, i kak se krenuo s autom, tako me bacilo u zrak, pao sam na leđa, sam se raspio. Umro sam od smijeha. I mi skup s tobom, dragi moji. Ja, mi skup s tobom 23 godine kasnije. Tulum koji nikad neću zaboraviti. Poslije sam imao štete na autu za cirka 200 eura popravka. Drugi dan sam ga šlepao k automehaničaru, jebi ga, mlado ludo, jel? Jebo. Aha, Bog čuva budale i pijance. Pijance. To bi Jerry fore, evo, to ga zakači sa kukom i poleti. Ako epizoda nema suze od smijeha, nije dobro. Oj. Evo, hoću hrvatske priče. Ljudi, hoću hrvatske priče. Odite na Reddit, na subreddit Redditales. Dajte se, joinajte, pišite svoje dogodovštine. Hoću čuti dogodovštine, a čitamo da suze lijemo, ono. Isuse Bože, dragi, mi smo ono, pijane ko budale. zna, možda napravim neku nagradnu igru, ko mi više suza od smijeha prolije, taj pobjednike.